täna Monumentaalis olev näitus räägib helidest, õigemini kujutab heli. Idee käivitajaks oli sünesteesia fenomen. Et miks mitte võiks olla helil värv, heli võiks olla pintsli tõmme või värvipind. Ma kasutasin helisid, mida me tekitame oma igapäevaste argitegevustega ja mida võib-olla tähele ei pane või kuule. Ja ma tõstsin nad kontekstist välja ja mulle tundus, et nad muutuvad huvitavaks. Et mõned helid on rohkem ära tuntavad ja mõned vähem. Ja kuna ma vaatajale ei ütle ette, millisele helile on milline vaste maali näol, et ma arvan, et see võiks olla huvitav. Ma arvan, et antud näituse puhul heli ja visuaal täiendavad teine teist. Aga samas iga teos on sündmus, iga teos on läbi tunnetatud ja ta nagu toimib ka iseseisvana, ilma helita. Jah, et ma olen järgjärgult aina abstraktsemaks muutunud, et 10 aastat kunstiõpinguid on selja taga, natüürmorte, portreesid, akte on nagu nii palju juba tehtud, et ma tundsin, et ma ei taha enam kujutada midagi sellist, mis on reaalses maailmas olemas, vaid luua ise mingi uus maailm. Ma arvan, et see, et ma olen viimane maaliosakonna lõpetaja, see ei oma eriti mingit tähtsust. Või ma ei tunne kuidagi erilisemana ennast sellepärast. Võib-olla minu lõpetamine ongi teistmoodi sellepärast, et ma olin hästi palju üksi, et ma töötasin iseseisvalt oma mõtetega ja juhendamist oli päris vähe, mille üle ma tegelikult on hea meel, et ma sain rohkem julgust ja eelkõige vabadust teha, mida ma nagu ise tahan, ilma et mitte miski muu mind mõjutaks.